Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dari mana aja, Mas? Biasa. Keliling-keliling. Lili. Gimana kabarnya, sehat, Pak? Alhamdulillah sehat. Ya, Ini, gimana, Mas? Pak. Ya, Mau tanya-tanya masalah burung. dulunya sini aja, Mas. Ini biar Sini jelas. aja. Ya. Hmm. Sini aja, Pak lah. Repot ya, Mas ya. Biasa. Gimana, Mas? Iya, ini kan saya beli burung ini ombyokan, Ya. kacer. Kira-kira menurut Bapak ini kira-kira burung kacer yang gimana itu, Pak? Maksudnya yang tipe apa gitu? Iya. Masalahnya saya belum tahu persis tentang kacer, Pak. Pengen tahu persis Iya, tentang kanker. iya. Harganya berapa ini? Saya waktu beli di ombyokan ini kira-kira 250, Pak. 250. Iya, Berarti burung bahan. burung bahanan. Iya. Udah ngepur. Ya ini sementara ini masih dikasih jangkrik baru berapa hari sih, Pak? Paling 3 harian paling. 3 harian ya. Iya. Boleh dibuka? Boleh, Pak. Taruhnya mana? Sini aja, coba sini. Sini aja, Pak ya. Ya. Ini masih ini, Pak, masih ringas. Ya kalau burung bahannya masih ringan. Iya. Tuh, Pak. Saya pegang ya, Mas ya. Boleh, silakan. Lah, burung kacer Iya. itu, Mas ya. Iya. Burung kacer itu jenisnya ada macam-macam. Iya. Yaitu ada yang lokalan dari Jawa Tengah, terus dari Jawa Barat, terus ada juga yang dari Jawa Timur. Kalau yang Jawa Timur itu biasanya dalam bahasa sini adalah burung kacer lutung. Oh, kacer lutung ya. Iya, yang arahnya dari atas sampai sini tuh hitam. Oh, hitamnya itu Iya. sampai ke bawah gitu. Hitamnya sampai ke bawah itu kacer lutung. Biasanya kalau itu digunakan atau tidak bisa untuk digantangkan. Oh, Jarang. Iya. Jarang-jarang digantangkan, itu biasanya Iya. untuk harian. Kalau yang ini adalah jenis kacer, dalam bahasa sini adalah kacer merah putih atau merah putih hitam putih. Hitam putih. Iya, Iya. hitam putih, atau dalam bahasa sini adalah kacer kendit. Kendit ya. Iya. Terus itu kira-kira kalau ini berapa hari itu, Pak? Kira-kira langsung bisa ngepur gitu, makan pur gitu. Oh, ini tergantung perawatan, Mas. Kalau burung kacer itu kalau perawatannya sampeannya itu benar-benar, maksudnya dirawat secara benar dan baik, Iya. itu akan cepat. Cara perawatannya itu sebetulnya mudah. Apa Bagi aja yang- itu, Pak? Oh, apa saja begini. Sampean beli pur yang halus, Iya. lalu beri ulat Hongkong, kalau Ya. bisa kroto. Iya. Nah, krotonya itu diaduk sama pur tadi Pur, yang iya, halus iya, gitu ya. Iya. Kalau nggak ada kroto, biasanya cari kroto kan susah. Iya. Di sini tuh biasanya di toko-toko burung kadang ada, kadang tidak. Iya. Alternatifnya berarti menggunakan ulat Hongkong atau jangkrik diremas-remas Oh, kurang lebih selama 1 minggu. itu gitu. masih di ini enggak, Pak? Masih dipakai ini enggak? Kalau Kerupung. bisa menggunakan krodong dulu, Oh, di karena kerupung ini burung kan belum begitu mapan. ya? Iya. Yang pertama kan burung makan pur dulu. Iya. Kalau sudah habis makan pur itu kan baru pemapanan tempat toh, pemapanan di Oh, dalam iya, kandang. Kalau bisa durasi 1 minggu jadi dimandikan dulu, biar burung ini tuh mapan, Oh, mapan mapan, dulu. Iya. Nah, itu kalau langsung dimandikan itu gimana itu, Pak?
kalau dimandikan itu rata-rata berarti kalau ini kaget atau bahasa ininya apa ya? Ya kaget lah Kaget gitu ya, ya. iya. Jadi burung itu nanti kalau umpamanya sampean beli dari Iya. pasar burung langsung dimandikan, Iya. itu kaget karena burung kan masih di perjalanan. Iya. Umpamanya ini burung umpamanya dari Surabaya atau dari luar Jawa, Iya. di perjalanan kan itu kan berarti stres burung. Iya. Nah, kalau bisa jangan dimandikan dulu, biar mapan dalam sangkar. Iya, iya. Jadi kalau mapan dalam sangkar itu perawatannya ada dua, Mas. Yang Iya. pertama makan pur dulu. Iya. Nah, yang keduanya baru dimapankan dalam sangkar. Oh, Pengenalan tempat iya, itu, iya. Mas. Ya. Terus kira-kira menurut Bapak ini burung kacer kira-kira dari mana ini, Pak? Ini kalau Jenisnya itu. bentuk ini kalau burung bahan itu belum begitu kelihatan. Soalnya apa? Ini ekornya nggak kelihatan sih ya. Iya. Tapi iya, kalau itu dari sononya udah. iya ini, Pak. ekornya nggak ada ini. Tapi kalau dari postur kakinya ini dari luar Jawa ini, bukan dari sini. Oke, Kalau iya. dari Jawa Barat kayak Pariangan itu biasanya posturnya besar. Iya. Iya. Kalau dari Jawa Tengah agak kecil. Agak kecil. Iya. Iya. Ini kayaknya kali dari luar Jawa ini. Ya. Terus gimana lagi? Ya itu kira-kira tumbuh bulunya itu di ekornya itu berapa hari itu, berapa minggu gitu, Pak? Oh, kalau tumbuh ekor ini Iya. tergantung perawatan juga, Mas. Kembali ke sampaiannya. Kalau perawatannya kok baik, terus tepat, Iya. memberi ekstra fooding atau penjemuran atau pengembunan, ini kisaran kalau benar-benar full rapi, Iya. itu kisaran 3 bulan. Oh, gitu. Kalau full rapi 3 bulan. Kira-kira 3 bulan ya, Pak ya? Iya. Gimana lagi? Ya udah cukup sekian aja kayaknya, Pak. Oh ya ada. Iya. Nanti saya terangkan dulu Iya. ya. Jadi burung kacer itu Iya. kan ada macam-macam. Iya. Ya, ada yang dari Jawa Tengah, Jawa Iya. Barat, Jawa Timur dan juga sampai luar Jawa. Iya. Nah, Kayak Kalimantan. gitu, Kalimantan, Lampung, Sumatera dan lain sebagainya lah. Untuk membedakan burung itu ada dua. Kalau burung Pak. kacer, Iya, kacer. ada burung kacer yang tipikalnya panas Iya. dan juga ada tipikalnya dingin. Ingin. Iya. Kamu kan belum tahu kan Belum ya, belum tahu. bagaimana ini perawatannya? Hmm. Nah, kalau burung ini tipikal burung kacer, tipikal burung panas. Oh, gitu. Jadi mudah emosi gitu, Pak. Mudah ini. Kalau apa gimana burung itu, Pak? panas itu mudah emosi, Iya. terus rawatannya itu kalau penjemuran itu tidak kuat panas. Oh, gitu ya. Tapi kalau yang burung tipikal dingin itu malah kuat panas. Kuat Kalau ini panas, enggak. Iya, kalau ini enggak. Ini paling kalau dijemur kisaran eh 3 jam kayak kira-kira ya, Pak? kelamaan Kelamaan 30 menit sampai 1 jam. Oh. Kok kenapa? Kalau burung tipikal panas itu berarti burung malah enggak suka panas. Nggak suka terlalu panas. Iya. Oh. Kayak ada tulisan topi anti air, Iya. berarti benar-benar anti air. Oh. Tapi kalau ini tipikal panas berarti burung malah anti panas. Oh, anti panas. Panasnya tuh dikurangi gitu loh. Nah, mari kita buktikan kenapa kok burung tipikal panas. Iya. Kalau burung tipikal panas itu warna hitamnya ini nih, hitam. Iya, iya. Hitamnya ini agak-agak kebiruan, Oh. karena kayak biru dongker gitu. Iya, iya. Jadi warna putihnya cerah, warna hitam ke biru-birunya itu Biru-biruan, cerah gitu. Iya. Tapi kalau burung tipikal dingin, Iya. itu kan burung kalau tipikal dingin berarti sukanya panas. Sukanya panas. Sukanya panas, malah di tempat yang panas. Jenengan jemur 3 jam bahkan setengah hari pun kuat. Nah, kalau burung dingin itu berarti ininya itu agak kusam, agak begitu pudar. Itu ya, Cukup, Pak, ya? cukup, Ya cukup lah. Ya, cukup ya. cukup ngerti lah. Oh, ini bagus ini Mas. Ini bagus dari matanya melotot ya.
matanya melotot, terus ini dari Paruhnya juga itu paruhnya agak gede, ya, panjang ya, agak besar apa? gede besar. Ini kakinya juga normal, panjang ya. Saya taruh lagi ya. Silakan Pak. Kalau ini burung apa Pak? Kalau ini yang sedang tidur, Iya. sangkar yang belum saya cat, ini burung perocokan. Oh, cerocokan ya. Kalau yang satunya lagi ini burung apa ini Pak? Kalau yang ini adalah burung selendang biru. Ini burungnya jinak, Mas. Oh, kira-kira udah berapa ini itu Pak? Berapa bulan itu Pak? Ini kalau di saya burung selendang biru ini dari loloan, makanya jinak. Ya kalau satunya lagi ini, apa Kalau lagi ini nih? burung perkutut. Ini kategorinya adalah kalau burung perkutut itu adalah burung katuranggan. Oh, itu Bangkok apa lokalnya itu Pak? Oh, kalau ini adalah jenis burung perkutut lokal. Satunya lagi itu burung apa itu? Kalau ini adalah burung yang agresif, yaitu burung sogon. Iya ya. Yang itu ya, yang suka makan apa? Kayak madu-maduan gitu. Betul sekali. Kalau yang ini yang sedang tidur, Iya, ini burung kenari. penari. Terus itu yang di sebelah atas Iya. itu burung ciblek. Ini buat masteran. Kristalnya apa itu? Yang seminya itu Pak? Oh, kalau yang ini saya dapatnya kristal. Kalau perbedaan kristal Iya. sama semi itu di bagian dada sampai dubur ke bawah itu biasanya berwarna putih. Itu kalau yang kristal. Iya. Tapi kalau yang semi itu agak kuning. Kalau dari suara itu bisa di ini enggak Pak? Bisa diciri enggak itu? Yang semi sama yang ininya? Hampir mirip, cuman kalau kristal itu suaranya lebih jelas gitu loh. Oh iya. Kalau ini rencananya nanti buat produksi, yaitu ini murai betina. Nanti saya akan jodohkan dengan murai ini yang sedang pada istirahat. Iya. Ya. Itu murai dari mana itu Pak? Asalnya itu kira-kira? Ini murai itu ini tadinya muda hutan. Terus saya rawat biar sampai benar-benar jinak, dan nanti proses penjodohannya nanti kalau sudah jinak akan lebih mudah gitu Mas. Iya. Terus itu yang kurungan kandang kecil itu Oh, kali ini kosong, ada nggak? Mas. Oh kosong. Ini kosong. Oh. Iya. Selain itu ada burung apa lagi nih Pak? Oh, kalau di dalam rumah itu banyak. Iya. Ada anis. Terus? Anis kembang. Iya. Terus ada kenari. Terus ada wiceh. Kalau wiceh buat masteran. Terus yang di sana ada peternak. Saya ternak itu burung perkutut. Burung perkutut ya. Lokal apa Bangkoknya itu Pak? Kalau di sana yang di dalam itu Bangkok. Iya. Tapi kalau yang di samping rumah ini cuacanya hujan, jadi tidak bisa untuk saya lihatkan. Kalau kesininya siang nanti saya lihat semua, saya perlihatkan semua. Iya. Ya sudah Pak, terima kasih Pak ya. Iya. Cukup ini aja cukup. Enggak medang-medang dulu atau Enggak. Minta rokoknya aja Pak. Minta rokoknya aja. Iya. Yeah.